Saluton carai. Lasta tempe, mi pripensas la facto che esas calcai homoi en mia vivo al cui mi ne parolas intense. Mi ne volas paroli al tivi homoi, char ili faris ion, almenau unu aferon, ciu doloris al mi suffice intense, suffice profunde, che mi electis che tia homo mi ne permessas daure esti en mia vivo. Sed, ec se mi tias che estas pli bone, che mi ne parolu al tiai homoi, al tivi homoi, foie mi ancorao supiras por tivi, exemple, uno el tivi homoi, estes mia patrino. Mi ne parolas a mia patrino, pro multae cialoi. Estes suffice multae cialoi, che mi ne plu parolas a si. Same, pri mia patro. Mi ancao ne parolas a mia patro. Sed, foie, mi pensas, oh, mi shatus, se eblus, por mi paroli a mia patrino. Sed, pro che sciai agoi dum mia tuta vivo estis tiom venenae, mi ne povas por conservi mian propran mensan sanon. Mi rifusas. Do, estes calcae aliae homoi, al cui mi ne pu cun parolas, al parolas, pro iwi cialoi, ciu havas malsaman cialon. Sed, mi ancorau soifas ties ceaston amicetson foie. Cae tion mi pripensas lasta tempe. Do, mi desiras por vi, se vi havas tivin homoin en via vivo, ke vi povas ancao daure ne paroli al tivin homoin, kai vi povas conservi vian propran mensan sanon. Do, bon chanson. Vi raitas prisorgi vin mem. Vi raitas prioritati vin ol aliai homoi. Vi facte besonas, char ne attendu che iu aliai farus tion por vi. Dankon pro via spektado, carai. Cheers.